Ia, sa qara tiko na noqu gone turaga, turaga na lailai sa tiko, a toka na vanua vuravura. Vakaturaga noqu vanua. Vakaturaga na Sa ligaliga tiko sa siro tiko na qamai nomudrau mataqali. Naka. Na mai qame, na iserau vakavanua, na iserau vakalou. Veilumuti kina na Kalou na kena dela ni vanua. Veibuli na Kalou. Vakasucu mai na kena kawa tamata na veitabagauna sa dua, na veitabagauna sa dua. Vakavinavinaka tiko ena siga nikua, mutu vei na kena tamata. Sa mai rogoci tiko na kena lumacu solevu ena siga nikua. Sa na tamani tiko mai na vata ni vola ni cava, na ni cava. Sa me ni sa lesu mai sa liga via ni sa mavoa. Sa tamu rokovi na itikotiko vakavanua. Sa tamu rokovi na itikotiko vakayavusa, na iliuliu ni yavusa. Sa tamu rokovi na mata ni bure vakamataqali. Sa tamu rokovi leqa na sa mai vueti tu na cakacaka ni vanua, na lotu ni matanitu ni vanua. Sa vakawelewele na kena gone. Sa qai leqa mai sa itovo vicalaki na loma ni nodaru solevu. Sa mai nodra qara tu na dau veinako, sa mai nodra qara tu na dau cakacaka vakalialia. Sa tamu na uliga cikini a dua na ka dina. Sa tiko me suru mai. Koi na inaki bibi noqu sa suru tu mai na karua drau. Dai tu mai na dela ni vanua. Nodrau vanua ni mai butu kele ga tiko na nodaru tikotiko. Na mataqali ko na koro sa ko na ni kena yavusa ko na koro sa ko drau ni kete ko na itikotiko vakaturaga. Mai tekiduru na kena tamata na siga ni ko me mai vakamatalega na kena sau ni vanua. Mo drau na dau me leqa tiko baleta me ra drau rokovia ka ra rerevaki tiko na noda taro tikotiko. Mo drau na maroroya tiko na kena lewa. Ka veika sa vakaisulutaki na Kalou na dela ni vanua ena vuravura vakayalo. Vakada me lesu ena vuravura vakayalo me ra maroroi kina na kena kawa tamata me ra. Koya na kena vatu ni vanua au sa tuberi tiko. Ni na sa vakabalavu donu me caka tu na veibuli vakavanua sa tabacaka rawa. Vamani vira na macawa sa tevu sa tu ina rawa wa toka. O na vanua qo i vanua lesu leka mai, drau na mai somea na bilo ni vanua. Ena nodaru dela ni vanua. Ke qai caka tu na kena ka vakavanua e muri sa na caka rawa tu. Siga nikua na siga bibi. Tamu dua leqa lewa. Tiko mai na mona i ra qo, tiko mai na qele vaka na koro sa. Kena veimataqali. Era sa mai tiko na ruku ni nodaru vakatulewa. Au sa vanua mai qo mo mai vakadeitaki na nodrau itikotiko. Mo drau na dame dei. Dau na maroroya na nodrau taro dela ni vanua. Me na rokovi na nodrau. Au sa kerekere vakadina. Siga nikua. Kena wawa au sa mai tuberi. Ke dua na ka ka caka ena loma ni nodaru yavusa. Kena mateni sogo drau drau tu me na rai. Mai tu siro mai na nomu mataqali. Se au vakacava na cake. Ena dela ni vanua, i qo ena kena vatu ni vanua mai vakatani tu na siga nikua. Na kerekere na siga nikua, na kena wai ni vanua sa tiko, drau na somia, drau sa na tekivu somia tiko, me yacovia na idemudemu ni nomudrau icegu. A bulia na Kalou e dela ni vuravura qo, sa na qai suka leka vaka i nona na lewa ki na vanua la donu me suka kina. Sa na qai mai vakayacora kina na kena itavi. Au sa mai tataunaki tiko na vanua. Tataunaki tiko na yavusa, ka sa mai liga tiko ni rogo ena dua na itavi ni vanua. Tau tiko na matanitu. Au sa mai tatau na leqa tiko e matadrau na siga nikua. Drau vosa tiko e dravudravua. Na kena irairai na vuravura, na cakacaka mai caka nikua. Ia dua na cakacaka vakaturaga ni liga na Kalou. Tiko na kena iyau, tiko na ka ka caka. Na veisolisoli la na noqu lewa la vakasau turaga meu sa na solia na lewa ki na ligamudrau, mo drau dabe na nomudrau itukutuku vakaturaga. Drau kua ni qarauna vakababa. Drau kua ni rerevaki na dua na ka, i qo na nomudrau iyau. Iyau qo sa talaraki rawa. Dodonu me dabe mo drau cere tiko. Era sa mai talaraki ni ya. Na iyau qo a soli vei Ratu Samisoni na Raviravi, na nona kerekere na matua ni vonovono, talaki ni ya na vanua. Na mai dameri lesu na iyau qo. Qo na nomudrau iyau, drau kua ni rerevaki ni ya. Na cava la drau matatara ena dela ni vanua qo? I qo ni kena siga ni qo sa solia. Ena dela ni soso. Sa kerea la mo yalo vinaka tiko. Drau na bula bula na yavusa. Ke dua saqatia na nomudrau lewa na vanua qo, au sa mai vakaduria na sau ni vanua qo. Ke dua sa tamani na itukutuku ni vanua, na itukutuku ni veivakamatatataki. Me na lesu mai matamudrau. Drau kerekere, drau tabaki na nomudrau, drau vakabula. Sa tekivu cece na dua na lewa. Ni gauna e liu e tu vica vata na lewa loma ni koro qori. Qo na inaki ni bibi ni vanua na siga nikua sa na cece na la na nomudrau lewa. Dua sa saqatia na nomudrau lewa, vakatovolea mada me saqata na nomudrau lewa. Vakatovolea me saqata na nomudrau lewa. Drau kua ni rerevaki na dua na ka. Qo na itavi dau tara tiko vei iratou na matua. E mai vakadeitaki. Tamu dua na ka vou a caka nikua. Mai na ka makawa a caka sara mai na bure. E mai vakadeitaki mai na tiko na tiko. Sa kerekere vakabibi. Sa kere vei ira mo drau maroroya na lotu. Drau maroroya na matanitu. Drau maroroya na kai ni kece la kei dua. Au torovi koya na bogi levu sara. Rua na matavuvale rau tawasika i Sevanua. Sa kerekere me rau torovi yani na loma ni nodratou sele. Tukutuku bibi qo sa kerei tiko. Vanua na me vakadewataki na vei ira, me vakadewataki yani na veimataqali loma ni sele nikua sa so na lewa. Vakanuinui tiko na siga nikua. Sa kerei me ra na maroroi. Era na so na veimatalotu au sa mai vakadavei kina tiko so na vanua qo. Era na mai qaravi na domomuni ga, era na mai caka vei tiko. Sa dabe tiko so na bea. Na cakacaka ni matanitu, au sa kerekere na siga nikua. Me cecere la nona laini na lotu. Me cecere la nona laini na vanua. Na vanua na Kalou. Na lotu na isoqosoqo. Ia Kalou vata tiko. Sa veitakinia tiko ni sa na vakacaberi na vanua. Me kilai ni bula tiko kina na itovo vakalou. Na kena ivakarau sa na vakatautaki. Sa na vakaraitaki tiko yani vakadrau na kena itikotiko. Au sa na tiko ni mudrau me dau vakasalataki tiko na itikotiko vakaturaga vakadrau vinaka na veivakasalataki. Veitakinia tiko ni na ciqomi na isolisoli. Sa vakasukai mai nikua na lewa kece. Sa dabe na kena solia, dodonu me maroroi solia. Me maroroi lesu na kena imamaroroi. A ra dau maroroya na matua. Me kua ni dua me kalawa vei au, baleta na kai o koya. Qo e dua na vanua e yavutaki kina na lewa ni vanua. Lewa ni yavusa kei na kena kawa. Dou sa kina iliuliu. Au nuinui niu sa yawa tiko. Bili wai ni vanua qo au sa laveti tiko yani, na gauna sa biu tiko na bili. Tale tu ga na kena vanua, ia qo tiko mai ni nomudrau mataqali. A nodra yava na yavusa sa mai maroroi tiko na nodrau mataqali. Noqu yava na kena tamata. Bati ni vatu ni vanua. Kena wai ni vanua. Lailai sara, sara i ka dou ni rara. Kina noqu sele. Ni kena imuri ka soso ni tuku. E, amdua. Amdua. Ei. Ena itavi bibi me qaravi ena siga nikua. Susugi ena vuvale valelevu ena lagi ka tutu voli ga vavanua na matanivanua. Au kila vinaka sara tu ga na cava na itavi dodonu me qarava e dua na turaga ena loma ni vanua. Sa ka rawa au susugi ena vuvale valelevu. Au vakabauta ni siga nikua, siga Siga ni siga rawarawa. E dina ni siga eda lotu na tamata. E nona ituvatuva tiko ga na Kalou. Kemuni saka na noqu turaga, kemuni na lewe ni vanua. Au nanuma meu vakadeitaki kemuni ena nona vosa na Kalou ena siga levu na daidai. Ena Roma na kena wase 13, na imatai ni tikina me yacova na kena ikava. Me ra talairawarawa vei ira na turaga levu ko ira na tamata kece ga. Ni sa sega na turaga, sa tubu wale mai vua ga na Kalou. Ko ira sa turaga tu, sa lesi ira na Kalou. Ia ko koya sa vorata na turaga, sa vorata na ilesilesi ni Kalou. Ia ena cudruvi ko ira era sa vorata. Ko ira na turaga sa sega ni vu ni rere vei ira sa caka vinaka, vei ira ga sa caka ca. Sa qai gadreva li mo sega ni rerevaka na turaga, mo kitaka na ka e vinaka, ena qai dokai iko kina ko koya. Ni sa nona italai na Kalou ko koya vei iko mo vinaka kina. Ia kevaka ko sa caka ca, mo rere ga. Ni sa sega ni taura wale ga na iseleiwau ko koya. Ni sa nona talai na Kalou me cudruvi koya sa caka ca. Me cegu vaka sa vakalougatataka na Kalou na nona vosa. E wili rawa ena siga levu na ka daidai. Au nanuma meu vakadeitaki keda ga ena vosa ni Turaga ena siga nikua. E vaka au sa kaya rawa, na siga daidai eda lokuca na tamata ena nona ituvatuva tiko na Kalou. Kemuni saka na turaga, kemuni o ni sa lumuti, o ni kacivi mai vua na Kalou. Ke dua na ka e via tataunaka na lotu ena siga nikua, me vakaliuci na Kalou ena nomuni dela ni vanua vakaturaga. Me tekivu saka vei kemuni na kena vakaliuci na Kalou kei na kena rokovi na Kalou ena loma ni nodatou vanua. Vei kemuni na lewe ni vanua ni dabe ena siga levu na daidai, sega ni ka rawarawa na veiliutaki. Au wasea tiko vua na turaga ni vakatawa e na Seani, kalougata na momo e vasovu na siga nikua. Vua na kena ibalebale. Se bera ni ra vakanuinui na turaga, au vakabauta ni dua na dredre e tiko ena loma ni nodatou vanua vakaturaga. Sa tekivu me lai rusuvi na dredre se bera na veivaso. Da vakavinavinaka ni qo na nona ituvatuva tiko ga na Kalou. E via vakatovolei keda na Kalou, eda dei tiko na noda vakabauta tiko na Kalou, se da tamata malumalumu ka dau suka totolo i muri. Au dau vakadewataka vei ira na gone mai koronivuli. Dau dua na vu ni kaukaua levu ni noqu veiqaravi na ibola keimami kilai tu yani tu kina kai Nadi, se i Rewa, veitalia na dredre. I Rewa se i Lala, i Rewa. Au dau tukuna vei ratou i vale, so na gauna da na dau marau, so na gauna da dau rarawa. Oqo e nona ituvatuva tiko ga na Kalou. Au nuitaka tiko ni vica na vosa vakavanua e tau tiko mai na bolabola na siga nikua. Na nona lomani na Turaga, na nona kauwaitaki na Turaga, na veika tale ga eda na vinakata na lewe ni vanua me vasukai lesu tale mai vei keda. Na rawa duadua ga kevaka da kila tiko na noda itavi ena dela ni vanua. Na noda varokoroko, na noda lomana na noda turaga, na noda talairawarawa ena veika e talaucaka mai meda muria. Au vakabauta ni na rawarawa ena vinaka na kena liutaki na noda vanua. Kemuni saka na iliuliu ni vanua, turaga saka ni sa mai vakatabui ena siga levu na nikua. Au vakabauta saka sa masu ni lotu, nodra masu na iliuliu ni wasewase o Tavua, na masu, nodra masu na nomuni tamata ena dela ni vanua vakaturaga. Na neimami masu na nomuni tamata ena loma ni lotu, ni na kalougata ka cagidua na nomuni veiliutaki, ka vosa vakalougatataki kemuni na Kalou ena siga levu na edaidai. Sa sureti iratou na noqu itokani, italatala mai na ekelesia kei rau na ivakatawa, ke sa rawa ni mai qaravi na cakacaka bibi kei na cabori na noda Turaga vua na Kalou levu ena siga levu na edaidai. Karova na Kalou ena masu, meda sa masu. Keimami Keimami vakavinavinaka ni vakadeitaki keimami na nomuni vosa ena siga levu vinaka edaidai. Era sa Turaga sa mai vei kemuni na neimami. Na vakalevu na nomuni veiliutaki, na vakalevu na nomuni veikacivi. Vakaukauwataki ira na siga edaidai me ra kila ni sa tu e dua na itavi bibi. Na itavi ka na dau laurai kina na turo ena nodra bula. Na itavi ni dau veiqaravi ena dela ni vanua vakaturaga ki vei ira na nomu tamata. Na vakalevu na siga edaidai kei na veika o ni sa rokuca. Na vakalevu na draki, na vakalevu na nodra bula na lewe ni vanua. Na vakalevu na nodra bula na turaga na matanivanua era dabe rawa na siga edaidai. Vakaukauwataki ira ena nodra tutaki na turaga e dela ni vanua me ra kila na nodra itavi. Me ra kila Turaga. Ni sa veilumuti, ni sa veitudaki na Kalou ena siga edaidai. Kemuni saka na Turaga ni vanua. Me vakalougatataki kemuni na Kalou ka maroroi kemuni. Ni serauni kemuni na mata i Jiova ka loloma vei kemuni. Me vakanamata vei kemuni ko Jiova ka solia vei kemuni na nona mata. Mani sa kerea vata na Kalou na nomuni loloma. Na loloma ni Luvemuni o Jisu Karisito na dauveituberi ni Kalou levu na Yalo Tabu. Sa nodra saka na turaga na iliuliu ni vanua. Na dela ni vanua vakaturaga na Korosa. Ena siga levu na edaidai kei na kena kawatamata, keimami kerea na Turaga me kakua. Ia me kakua sara. Emeni. Vinaka, vinaka wale. Sa dola leka tiko la na veilulu. Na itukutuku vakaturaga. Sa tu na vanua. Toka i Lavokai. Siga nikua. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Nomuni vosa tu mai na dredre. Ni da mai vata tiko loma ni vanua na Korosa na siga nikua. Vinaka vakalevu sara na veivakaleu. Vakavinavinaka tiko na itukutuku ni lotu. Ena noqu sui levu na lami, na kena itikotiko vakaturaga. Na vale dai tiko mai na osooso. Mai donumaki ni tiko na vanua na korosaga, dua na dagi na bibi na siga nikua. Au vakavinavinakataki na Kalou levu oqo ena nona maroroi vata na noda bula. Kerekere tiko na siga levu nikua. Taukai Lavokai. Tudei na ka dredre. Tudei na ka duidui. Tu mai dua vata tiko na loma ni vanua na korosaga na siga nikua mai Vanua. Sa vakanuinui tiko na loma ni noqu yavusa. Ni tanaki taurigataki na itavi ni nodatou vanua. Au sa vakanuinui na siga nikua. Sa devu na cakacaka bibi qaravi ena vanua na korosaga. Kena vada mai donu tiko na vanua na korosaga. Ni sa ka levu na noqu vakavinavinaka. Tiko vei au na qaqa. Kevaka au tiko na lewe ni vanua, tamata ni dua na ka au na rawa. Au sa vakanuinui tiko ni tana mai veitokoni, tana veilomani tiko ni ya. Turaga na marama. Gone tagane na gone yalewa. Ta veilomanitaki ni ya, ta veitokonitaki ni ya na itavi ni nodatou vanua. Me rawa ni bula ga na vanua na korosaga na veisiga doro. Au vakavinavinaka tiko na itutu ni lotu. Vinaka vakalevu sara na veimasulaki. Vinaka vakalevu na itukutuku bula sa au tamani rawa tiko. Mai vua na lesilesi ni Bose ko Viti. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Sa vakanuinui tiko ni na noda vata na veivakadeitaki ni itukutuku bula sa votu ni sa. Au na tukuna e leqa vakarua. Kevaka tiko ena vanua, tabura dua na ka au rawa. Ia ni sa tiko na vanua sa veilomani, na ka vono mai, ka rawa ni kevaka sa tokoni tiko na vanua na korosaga. Tiko na noqu vanua, tiko na yavusa, yavusa Vitacini. Tiko na noqu soli Vatukaloko. Dabe tiko na kena lotu mai dua noqu itukutuku lekaleka sara, tabalavu sa Vatukaloko na kena itukutuku.